Oĩ kuñakarai vai la ipórte. Ko'ág̃a situación upéicha voi. Ivaipáma. Ha'e ndorekói juky, ndorekói aceite, mba'evete. El único teĩ pavo la orekóva. Pavo. Ha la imemby peteĩ mitã'i de siete años. Eja'ã che memby de pavo teho vende ñane 5000 ja'u huevo frito mba'e. Evende. Ha oja la mitã'i la pavo ijyvavýpe oho casa por casa ojepopete ya la once ma novendéi. Upéi og̃uahẽ jey guati óga ajeno ha ijyvýrõ okẽ hína. Ojepopete nosẽi mave. Upéma oike ha'e oavri la okẽ otopáta ikarai la. Opa peteĩ kuñakarai. Oklava. Upéva he'i karai jugua che chepa mba'epa ojajoguáta ndéve he'i chupe. Ha upe javéngo og̃uahẽmi la teĩ auto he'íva la sombrero la oĩva hína og̃uahẽmi la ména cha. Oje la kuñakarai omoinge la ropero la mitã'i la ipávore ha la sombrero ollavea chupekuéra. Upe og̃uahẽ la ména iñe'ẽngatu ha ou la mitã'i okodea la ropero ryepy la karai. Ejogua che jepáva 5000 he'i chupe. Mba'epa ejogua, ejogua si no asapukáita he'i chupe. Ojopy vai chupe ovende chupe la ipávo. Ropero ryepýpe. Ropero ryepýpe. Upéi enseguidamínte he'i chupe ojere che pávo he'i chupe. Apagáma nde, no erúo si no asapukáita he'i. Ome'ẽ jey chupe. Upéi ovende jey chupe upéicha. Ovendemi chupe diez veces. Upéi ko osẽ oho la karai oavri la ropero la kuñakarai osẽ oipara la mitã'i la ipávo ijyvavy peteĩ cincuenta mil. Ogueraha. He'i la isy mamá he'i chupe. Peteĩ karai ome'ẽ che peteĩ cincuenta mil erahánte mi hijo ha nde pávo he'i che no, ne mitã'i nde eho emonda he'i chupe. Ndoroviái chupe. Che poi che pávo ha eraháta che la plata ijára tajakaru'ỹre he'i chupe. Oho la mitã'i ndaipóri mavea la ógape ou jey. Mama ndaipo'ẽ mavea, bueno upéicha ohóta tupaópe he'i chupe. Eñekonfesa pa'ípe eheja pe santo renondéra la cincuenta mil he'i chupe. Oho la mitã'i oike la confesión ou la pa'i mba'éiko hijo voiete nde pecado he'i chupe. Resulta ser pa'i ivai la che porte ha Ivai la ore porte mamá che mondo avende hag̃ua teĩ pavo 5000 he'i chupe. Nde jeýma itekaka eguégui chéve ko ha'e la pavo ojogua va'ekue. El pa'i era el comprador. Cacique ko oho quilombo. Eh, ñahendumína, ha, Ale, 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 ale. Oho quilombo de cacique ha oho la madama pe he'i María ndaipóri he'i chupe. Ndaipóri cacique María pero hetaiteiko la kuña oĩ en la esquina he'i no ndaipóri algo ojapóva che la María ojapóva. Ha osẽ avei la cuarentona che cacique ajapóta nde la María ojapóva ajúa tujaha he'i chupe. Oike la kotýpe ha He'i chupe mba'e ne indio tuja la María ojapóva nde he'i chupe. Ha ojapo che fiado he'i chupe. Ojupi tio ka'u la colectivo-pe ha henyhẽmbaitéma la asiento aja ha'eñoite la oñembo'y mbytetéva oñembo'y aja. Ha he'i ko che derecha voi aie ko mbytéi amo frente tavyrõ memete he'i. Ha ko che kupépe oĩ che derecha tavýcho memete. Ha upéi ova la chofer lado-pe háma. Ko mbytéi avei ha'ykue mondaha memete he'i. Ha ko mbytéi avei púntape puto memete. Upéi pochyeterei la chofer ohupyty upéva. Ofrena ha ho'apaite la gente ho'a la oka'úva py'oite. Ou la chofer omopu'ã che ikamisalón oĩ. Ko'ág̃a nde'íi máva la tavýcho, tavyrõ ha mondaha. He'i che mo'ã oipota ikuaa ko ombojehe'apaite che ojuhéi. Cacique ko oviajami Mburika ári Chákope. Ah, Mburika ári. Tres díama oho che aja upe okuaruse. Jepoi la imburika ári ha okuaru hína ha okuaru la imburika. Ha me mburika okuarupa have itatu. Ombyaku cacique ha'úta ko. Ha upéi oje omboja teĩ tronquito de la imburika ha ojupi ha'e la tronquito ári ha ohupi la imburika rogue ijati'ýre profesional voi. Ojeprepara. Upéi omoingétava chupe cha la imburika. Ojei. Jei chugui. Upéi ojepoi cacique omboja jey la imburika ohupi jey la huguái ijati'ýre omoingétava chupe ojei jey chugui. Tres veces ma cacique jaokuaupáma ijehe. Upéi upe jave umi peteĩ rubia, peteĩ menomíta che. Térã umi iporãite ave. Kananamba ha'e umi contrabajo. Pinta mete la rubia. Térã. Sobre ya. Lazo, eh. Motĩ sakãme icuarto minifalda oiko. Ha he'i chupe Ohecha cacique. Ohecha cacique pe ou hendápe. He'i chupe cacique ajejopy aja manóta i'uhéi chákope ndaikuaái y ndaipóri águi he'i. Sa'i. Ha ikatúiti un tragomi jepe la y ha upéi ejapose ejapo che oĩne disposición pe. La rubia he'i La rubia cacique oĩ armadoite upépe hína. Ricoite cacique, eh. Ha upéi Oje'e cacique ome'ẽ chugui karamajóla la y aja ho'upaite la rubia. He'i chupe ko'ág̃a katu cacique aĩne disposición mba'e aipota ajapo nderehe he'i chupe. Ha omaña porã hese cacique ha he'i chupe ikatúi ejokomi che mburikáta u he'i chupe. He'i tipo oho China-pe. China che. Ah, ndoikuaái moõpa okéta ha la idioma la iproblema. Idioma che. Ha upéi otopa peteĩ paraguayo ha he'i che aconsejé ikoty ake hag̃ua ndoikuaái moõpa jaha che aháta he'i aháta hotel-pe. Hotel che China. Oho oñe'ẽ la chino ndi la isocio ha conseguí chupe la koty peteĩmi areko he'i chupe che ñeta'i koty ykére la ani nde jefalta respeto chupe sino los tres castigo chino nde ligáta he'i chupe. Ha upéi oho la tipo ome'ẽ chupe la ikotyrã upéi oguejy ocena. Ha oguejymi la chinita che. No aguantái che la tipo. Guaraitei la nita'i. Upéi la pyhare la chinita'i voi oho chupe la jakarépe. Anína che. Ha timbo ese la tipo allá. Timbo ese mira. Opilla chupe léka. Opilla chupe léka. Opilla chupe. Ha no no la opilla hague chupe. Upéi pyhareve iku'ári ifero ita la tipo peso ári la tupápe. Ha primer castigo chino he'i la itáre allá tiene esquela ikuatiáre. Piedra encima del pecho he'i. Mba'ekuaa nde la castigo chino he'i la tipo oje la ita omombo ventana ifero ita. Opoi ventana. Ha pe opoi la ita ohasa de marco he'i segundo castigo chino he'i. Segundo. Piedra atado por, por, la bola, por el huevo izquierdo he'i. Hija, por el huevo izquierdo he'i. Huevo izquierdo. Tercer castigo. Ha upéi Rasóre he'i la tipo apytáta huevo'ỹre la ita ohóma hína allá. Ha ojepoi la ita akykuéri ha'e. Ikuentave ha golpe apa que la apyta un lado huevo'ỹre he'i. Ha ojepoi ohokói no fero cartel. Tercer castigo chino he'i. Huevo derecho atado por la pata de la cama he'i. Manicomio peteĩ tavy ojepoi la piscina ojahu hína. Ha upéi ndoytakuaái ra'e ha oho miel la hypyha oho oho upéicha hína oñapymi che. Oñepyrũ hoy'u oike ha osẽ oike ha osẽ ja omanótama. Ha ohecha chupe otro itavýva. Ou un blon la ijao entero ojepoi. Ojepoi, osalváta. Osalva chupe. Bueno, osẽ chupe ohecha chupe peteĩ doctor. Ko'ã ndaitavyvéma he'i. Iñinteligente. Aháta acomunica director-pe ko'ã ohóma de alta he'i. Osẽma he'i. Upéi oho pyhareve la director-pe ocomunica. Ha ohenói la itavývape he'i chupe, Nde piko esalva fulano? Si, ojahogamo'ã oike pe hypyhápe ha. Ivale oĩ la. Ajepoi asalva chupe. Nde ja'e ipu'ã la nde tavyvéme he'i chupe. Nde esẽtama de alta he'i chupe. Upéi ja'e la doctor ou jey. He'i chupe, director he'i chupe, kóva osalva ko ojesuicidase voi ra'e he'i chupe. Ha mba'ére he'i chupe, oime iko'ẽ techo ojejuvy isínto. No, upéva che amyasãi ikã hag̃uágui he'i chupe la osalva chupe. Nde ombe'u che mitã evaha hína. Ava hína ko'ág̃a. Moõ eho. Casa de empeño-pe ava, che ndéma faltaba hína. Oho teĩ tipo oike la bar-pe aja oguapy hína ha. Upe la imesa ykére teĩ norteamericano. Ho'u chicle hína. Yankee ya. Ha upéi ojuve la cocido la paraguayo. Ha ojeve omona oikytĩ la pan. Ha la ipire entero ho'úta he'i norteamericano, nde pi'u la pan pire, sí he'i. Ore Norteamérica ndojopýi chupe he'i. Mba'épe ejapo ha pe ijapytere nde ha pe ipirekue ojapo galleta molida oruka Paraguáipe he'i. Ah, en serio? Imposible, nde paraguayo oje ojetapa la imermelada omona la ipánre aja. Ha peẽ pe'u mermelada, sí, he'i. Ore amoite ojapo che fruta fresca, he'i. Ha pe ipirekue ojapo mermelada oruka Paraguáipe, he'i. Ofarra jey ñande. Ha upéi jaipocyeteĩva la tipo ha he'i chupe, ha peẽ pe condón ipupa ha pemombo, he'i chupe. Ha sí, claro, he'i chupe, ha ore nomombói, he'i chupe. Ha mba'e ejapo che? Ha ojapoka che chicle oaxaca Norteamérica, he'i, ha'e ochiclea hína. Oĩ mbohapy mitã'i ha orrepeti nueve años la primer grado. Tavyeteíma ha ikuerái chupe la iprofesora he'i chupe, bueno, peteĩ pregunta cada uno. Ha pe jasertápe ohóta sexto curso. Tia, oh, saltea Primer grado ohóta. Pe onohẽmbaite chupe oka omoinge peteĩ-teĩ la sal, clase-pe. Ha oporandu la peteĩ mba'e, mi hijo tiene objeto de madera, he'i. Orekóva cuatro hetyma oservía jaguapy hag̃ua. Silla, profesora. Muy bien, mi hijo hetyma ome'ẽ che diploma oho sexto curso. Peteĩ. Pe oike la otro. Otro. Ha he'i chupe mba'e, mi hijo tiene objeto de cuero orekóva taco, he'i chupe, ñamoĩ ñande pýre, he'i chupe. Orekópa cordón ndorekói mocasín, entonces muy bien mi hijo hetyma sexto curso. Upéi oikéta la tercero ha oñuguaitĩ upéva la puerta. Hasýi la oporandu, no ndahasýi che oporandu peteĩ objeto de cuero peteĩ ñande pýre oĩ aporandu che orekóva cordón ha ndorekói ha ajasertá he'i chupe. Ha oike. Oike hague he'i chupe mba'éva mi hijo peteĩ objeto de hierro he'i chupe. Orekóva motor, orekóva hélice, oservía javiaja hag̃ua yvate he'i chupe. Orekóva cordón se mba'e cordón nde tovatavy mocasín entonces he'i chupe. Okopia pe otro he'i. Péva oike pe colarpe.